Mna ndihlupheke kakhulu ndingumama oyedwa ozimeleyo nabantwana abayi-4. Ndinengxaki yomoya omdaka kwam. Ugcwele yonke into ngokho nto engangeniyo. Ndiphila loo mpilo inzima. Ndiphila kabuhlungu. Ndingalali ebusuku kodwa ndiyakhonza. Ndiyamthanda uThixo kodwa bekusohluleka apho. Ndathi ngenye imini ndajonga e-TV, bendingazijongi zonke izitishi. Kodwa ngaloo mini ndayihambisa i-TV, ndakholwa ngulo tata, ndambukela. Undenzele imimangaliso utata uNdlovu. Ndiyayibonga ingelosi yalapha kule ndawo. Nangoko andiyindawo, ndizawuhlala kule ndawo. Ngoba ndiyamthanda uThixo ofana nalo, olwa ezi zinto bezindihlupha, sendiphathwe zinyembezi. Ngoba bebendihlupha nangabantwana, abantwana bangena kweli khaya. Ndihlala ndindodwa, ndinalo mntana uyi-1 uyingumfana. Yonke into imimoya ibiwela kulaa ndawo, kodwa namhlanje ndithi ngetyiwa ndiyabonga. Zonke izinto ndizithenga ndithi ndiyabulela. Bebendenza zonke izinto. Nditsho nabazukulwane, khona umzukulwane bengakwanohamba kodwa ena-3 years. Ndililifa lentsini, lentlupheko, lendlala. Kodwa namhlanje umntanam kulo nyaka uphelile, ndanxa ngo-2023 ndazongena apha. Utata uNdlovu uqala ungena. Wahlamba kakhulu kunam. Ndathanga nedoni yonke into, ndingazi imali iba ivela phi kodwa ke ndiphela abazukulwana. Nditsho watsho wemka wandishiya nabo bantwana bebancinci banjalo. Lo ndinaye ngoku wayenentsuku ezintathu, waphuma emandlalweni wemka fyu. USathana ndashaka ndikhulisa. Wathi kodwa ngenxa yale products wandifowunela wathi, mama ndifumene umsebenzi. Ndicela undithumelele into ezithile apho. Mna ndendalunga ke zezo products. Ndicela undithumelele ezo zinto zam. Ndizoba permanent apha. Ndiphila ngaye ngoku lo mntana. Ndiphila ngaye bazalwane iletyiwe. Ndinekhalenda, ndine-3 room. Iikhalenda zigcwele ikhichi nekhalenda. Zonke zakamre zinekhalenda. Ndithi ndiyambonga kakhulu umbuso wale ndawo. Bendingazi kanti mna bandaze ndizitye ezinye izinto ezityiwayo ngabanye abantu. Futhi noba ndiyaye emzini bebengandiphakeli. Ubona uba ndiyahlekwa ndiyangongozelwa. Ngoba kaloku andiziqhelanga. Kodwa namhlanje ndingumntu ifriji igcwele. Nxa ndiyopeya zigcwele nangoku ndizenza ngegama likaYesu ndicela ukuhlala. Amen. Bazalwane, ndizobonga i-prophetic materials zalapha, insizi zalapha eShalom. Le nkonzo ndiqale uyazi ngoDisemba. Ngavulela amasango ngumzali wami wayefike apha egula enesilonda, wasivulela sonke sakwazi ungena eShalom. Bazalwane, last year December beniseNgcobo, ndathenga ikhalenda, ndafumana ikhalenda ezintathu. Emzini wami apha enditshatele khona eMaqwathini besihlutshwa zinyoka ezinkulu, bazalwane, ezilumayo, zimnyama, zonke iindidi zekhala zenyoka. Usisi oqashiweyo usebenza ezilalini ogadayo umzi njengoba sila edorophini, wandichazela ke wafota inyoka eyogqibela wayibonile ingene kuronta endlini eyayiyelwe namachofoza abrown. Uthi yangena njengomakoti uzimela behind the door emva kwecango. Wathi xa ethi uyokroba injikhonkotha yabiveza ilwimi watsiba waphuma ngefestire wacela umakhelwane wamnceda. Bazalwane bam, ndafumana le khalenda, ndafika endlini endala eqala ukokhiwa, ndayistika yajonga apha emnyango kule ndawo engena khona abantu. Ndathi uNkulunkulu kaApostoli uNdlovu, Thixo waseShalom, kudala ndibahamba abaprofethi, kodwa lo uphilisa umama ndiyakholelwa kuye. Ndikulo mzi nditshatile, uba umazala wami wasweleka okanye ubani washiya ezinyoka, back to the sender ngegama likaJesu. Till now, till ngoku bazalwane, uthi uAnti ophangela apha sisi okowafaka la khalenda kulandleni lala kuyo nobhuti asaboni kwanyoka, silala in peace. Glory to Jesus.
Mashalom amahla ayiphelelanga apha bendinengxaki apha esihlala khona apha edorophini nanomyeni wami besithanda uphupha ndizawuphupha umuntu ndilala nomuntu mhlawumbi bengathi ngumyeni wami xa esiza meantime akunguye ngelinye ilanga ndabuza umyeni ndathi sithandwa sam uleli phupha endiliphuphayo ingathi ulala nomuntu iyakwenza naleyo nto wathi umyeni wami uyayenza ndathi mna uthini uthi I just ignore it ndithi uignorisha njani into eyenza loo nto because ingenza iproblem bazalwane ndathatha ikhalenda eyesibili ndayifaka between umatrasi lo wam nebhesi ndalala phezu kwayo ndilala in peace andisenazo iiproblems zolala nomntu ayiphelelanga apho bazalwane ndayenye yesithathu ndayifaka e-sitting room ijonge kule ndawo engenabantu nginengane ka-2003 yayiphase umatric ngo-2022 ibikhangela isikolo ingasifumani bazalwane bam eloku eyaplaya kungaphendulwa kungathini ngelinye ilanga kwakukhona inkonzo yayisereyidweni kufacebook kwathiwa bhala ingxaki into ofuna uthandaziswa kuyo ndabhala abazalwane ndathi nomntana opasa umatric ukhangela isikolo akasitholi isikolo igama lakhe nguFaith cela nindithandazise asifumane isikolo kwathi after 2 weeks iUnice yasenda imessage ukuthi imthathile ne-student number amen bazalwane bami akuphelelanga apho ndabuyela back nda-SMS again ndathi ngicela nindithandazise umntana wami uthathiwe eUnisa uNSFAS awukakamphenduli ndinestress semali yodeposit yaseUnisa i-7,190 nda-SMSela umprofethi ndathi after 3 days ndithethe nomprofethi bazalwane uThixo waseShalom wandenzela imangaliso ndalila luvuyo kwathi wathi umntana mama nansi SMS uNSFAS undithathile undibhatalela i-7,900